Yaꞈ nyi le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi, 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh, piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve law mehˍ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ awˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, gawˬ leh le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ toˉ k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve chaw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ 1 taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ yeˬ kaꞈ 100 ve aꞈ 30% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ. Maˇ awˬ ve teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ haw kaꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 30% behˇ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, leh จังหวัดตาก hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo แม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย leh จังหวัดตาก chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ le 100 ve aꞈ 30% hk'e behˇ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ law k'o kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la lawˬ, 1 taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Aˉ meh haˉ leh awˬ yaꞈ shawˉ naꞈ le a ciˉ k'awꞈ gawˬ laˇ ve hk'e le, k'ai paˆ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ nyi law k'o mvuhˇ yeˬ g'aw la mvuhˇ hpeuꞈ e ve yoˬ. Le hk'e te leh aˉ nyi htaˇ laiˉ g'aˇ le ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ mawˬ k'oˆ laˇ ve laiˉ g'aˇ aˉ meh haˉ kaꞈ na loˍ la ve, aˉ meh haˉ chaw โทรศัพท์ hoˆ pehˍ aˉ leh zuhꞈ e ve yoˬ. Le a ma te le k'oˆ k'o, aˉ nyi htaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai a ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, chehˇ haˍ laˇ ve uˉ k'oˍ naˍ laˇ ve k'oˆ ma le hk'e te leh naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve, kaˇ kaꞈ a ciˉ te maˇ e leh g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a laˇ ve htaꞈ pa taw, le uˉ k'oˍ k'awꞈ naˍ laˇ ve, le hk'e te leh aˉ nyi htaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve chi poˬ htoˇ 10 naˍ riˍ htaˇ k'ai a ve le mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ e leh naˆ tsuhˇ g'a ve k'oˆ ma lo, naˆ tsuhˇ yawˬ chaw naˍ maˇ jaˇ law mehˍ. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย kaꞈ hk'a dehꞈ keu k'ai le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yawˬ mui a kaꞈ le tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'ehꞈ hk'awꞈ hk'ehꞈ chaw paˇ oˇ paˇ oˇ kaꞈ le naˍ ve chaw k'oˆ kaꞈ biˇ ve k'oˆ ma, piˇ htawꞈ kaꞈ ca mui kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ. Le chaw naˍ maˇ jaˇ law mehˍ. Naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ mawˇ maˇ k'o le, suhˉ yoˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hk'a caweh te hkeuꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'a kaꞈ g'a law maw jaˇ. Aˉ nyi g'awˬ mui ve chaw le, hk'e hk'aw kaꞈ pawˇ naˍ e yoˬ k'o mui maw jaˇ ve, mui maw jaˇ ve le uˉ k'oˍ uˉ k'oˍ naˍ te k'o, naˆ tsuhˇ muiˉ a maˇ g'a puiˉ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ ca k'awꞈ tehˆ nyi ve, suhˍ kaꞈ k'awꞈ juˆ leh tehˆ nyi ve naˉ, nyi ma suhˍ kaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi ve le awˬ lawn k'o, shaˉ g'awˬ k'o kaꞈ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ hawˆ e oˇ hk'e k'ai laˇ k'oˆ ma le hk'e te leh aˉ nyi nyi ma suhˍ kaꞈ ca k'awꞈ tehˆ e leh le awˬ suhˍ kaꞈ juˆ tehˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a naˍ awˬ kaꞈ awˬ nu tuˉ k'o maˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ kaꞈ maˇ mvuh jaˇ ceˇ le, cawˇ lawꞈ e ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a naˍ chi awˬ le migraine k'oˆ ve le uˉ k'oˍ naˍ ve, uˉ k'oˍ naˍ ve a naˍ migraine chi awˬ le haꞈ shaˉ leh maˇ na e chiˆ puiˉ ve a naˍ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ lehˬ neˉ hui g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve maˇ k'oˆ, dawˇ maˇ ve le haw jaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ ve a le awˬ piꞈ nuˬ jaˇ ve a neˉ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ shaˉ shaˉ g'a nuˬ keu ve law k'o kaꞈ, uˉ k'oˍ naˍ e tuˬ ve le migraine a naˍ pawˍ tawˆ la tuˬ ve a ca nyiˉ piˇ a ve hk'e le k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, neˉ hui leh awˬ to awˬ g'aˇ shaˉ maˇ daꞈ la k'o hpehꞈ tawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve uˉ hpu hpeuꞈ ve hk'e le yoˬ mehˍ le. Teˇ paˉ e diˆ naˍ ve chaw k'awꞈ taˍ kaꞈ hehˉ hkui ehˉ beuꞈ te chaw uˉ k'oˍ le aˉ meh aˉ kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ leh, le ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ yeꞈ tcuh ve le. Hk'e te leh hpehˇ yawˇ sehˉ leh nyiˇ yeꞈ leh aˉ meh aˉ tuˉ k'o zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ k'a leh yaꞈ nyi tuˉ k'o, a tcuhˇ hkeh a paˉ le. Hk'e k'o aˉ meh aˉ ngaˬ โทรศัพท์ hoˆ pehˍ ve laiˉ g'aˇ te laˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve ข้อความ teˇ hpaˍ feu keu aˉ laˇ lawˬ le yoˬ le. Ngaˬ zuhꞈ meuˇ miˉ te k'a piˇ dawˇ leh le, aˉ meh aˉ โทรศัพท์ hk'a peu-eˬ hoˆ pehꞈ aˉ leh zuhꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, a ma te piˇ ve le, le mvuhˇ shawˉ e maˇ mawˬ mvuhˇ hpeuꞈ e maˇ kaˇ k'oˆ leh le, na nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, sheh htaˇ maˇ hto laˇ nawˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ k'awꞈ nawˇ a laˇ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ leh mehˆ hpfuhˇ awˬ to maˇ tawˆ leh awˬ baˉ le, เทปสำรอง k'oˆ ve naˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ hpaw laˇ ve law k'o lehˬ, maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw, laꞈ caˬ laꞈ haˉ naˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ baˉ maˇ g'a te teh aˉ taˇ leh le, สำรอง k'oˆ ve teˇ hpaˍ te teh a ve shu hpaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Laˇ hu hkawˇ paoˇ shehˍ ma ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, naˍ ve chi kaꞈ shawˉ awˬ k'o nawˬ naˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ baˉ haˆ te teh a mehˍ le, chi hk'e hto laˇ maˇ g'a le. Naˍ ve chi le, naˍ laˇ k'o naˍ gaˇ htaˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ naˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, chaw te maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Naˍ ve gawˬ ve k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ naˍ maˇ gawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'ai ve le. Awˬ lawn k'o, maˇ naˍ hkanˍ gaˇ haˆ na e gaˇ ve htaꞈ pa taw le, a shu kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ na nyi tuˬ ve nyi ma hk'aw lo hk'a biˇ keu a ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le, hto laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ sheh htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'ai oˬ naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ laˬ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma teˇ diˬ peuˬ teˇ diˬ g'aˇ hteꞈ meuˆ loꞈ la chehˇ awˬ ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ law k'o kaꞈ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ shaˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw kaꞈ hehˇ leh, gawˬ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ taˍ leh 2 องศา yaw yaꞈ e ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ cawˬ law le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ lehˬ a ciˉ yaw yaꞈ la ve ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ ha ve 10% hk'e ceh cawˬ taˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le, อุณหภูมิ k'oˆ ve le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ mvuhˇ haw awˬ shaˉ chi a ciˉ teˇ yaꞈ e ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ law k'o teˇ ha ve 20% hk'e cawˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ teˇ ha ve 40% ceˇ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ จังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง leh จังหวัดสตูล teˇ taw hpawˇ teˇ ha ve 40% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ shu aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ti law mehˍ. Teˇ ha ve 70% tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ จังหวัดเพชรบุรี le ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา leh le จังหวัดนราธิวาส chi teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ law le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ leh mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai taˍ ve le k'oˆ k'o le, teˇ geh k'awꞈ na sheˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve, mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ htaˆ pawehˇ tuˬ le ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ heꞈ ve le ceˇ le, na nyi hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve yaꞈ nyi ha pa suhˉ 7 nyi taˍ leh ha pa suhˉ 8 nyi hk'a gaˬ ve mehˍ le chaw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi le ha pa suhˉ 7 nyi te leh 8 nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ve yoˬ. 10% taˍ leh 30% hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e te aˉ k'o le ha pa suhˉ 9 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ le, a ciˉ cehˬ ca cawˬ ve ceh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ 1 taˍ leh 3 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 1 taˍ leh 3 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ, 10 องศา taˍ leh 16 องศา ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o le hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ le, อุณหภูมิ ca la ka naˉ mehˆ kaꞈ le, teˇ mehˆ ceh teˇ leuˉ awˬ lawn le. Yaꞈ shaˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, 6, 7, 8 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ le, hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ kaˆ kuˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh, k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai chehˇ awˬ lawn le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ loꞈ la kaꞈ maˇ maˇ heˆ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw a ciˉ loꞈ la maˇ ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ ภาคอีสาน hpawˇ law mehˍ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ le, yaꞈ nyi taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. A loˍ le mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ cawˬ maˇ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o chi kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.